Ti Masakbayan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga roden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan ko ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y apimusay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Awam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarod anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga no saan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko Makita na amo na lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka iti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no danapateg nga ibagak. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka di arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan kay ti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kanayon ko kat nga ro iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam nagiti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagnay ti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Wan sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Aggunay ka nga ro din. Awan pa'y mo ti aramidamit ha. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina da. Matungpal sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangi trabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Pestek iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni sira papanantang ngam awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni sa radyo opisina. Mapan kong tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mangin tulad mo akat saan ka apimana o tako na na mapantay din ang ibawnan na kanyak. Sikamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no da ibaon na apapanak. Panunutan mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniwniwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo ti life insurance. Wan boss. Masapol nga pakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta.
Mapanak na Roden, no nalpas sa amin na napapeles na. Day tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan, no may insure ti tao, tapno adanam naman, no dahito ikit pumusay. Pagsayatan ti beneficiary, sir. Ada ngamin maala no kasjay. Huwag ngagpeso. Ita, ada maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno ada maalak no dahito ikat pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo. Di mo man damagan dahi ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagig, taamok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak dahi ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Agpa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa dahi ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Mabayag pa ikada kayo, sir? Basta dahi ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan ko matlanga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, ada ka din nakaskas na awi ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw apagsaritaan tayaw, sir. Ada sagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw tinaipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay nga, sir? Adan to kadwa mi ijay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa yung amuno ka kung asinon to ti kadwa mi ijay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss. Iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible ka di pa'y. Kat makit-kita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y matinaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pa'y? Baknang ko naman. Dusong batan na. Ikasar ka ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Dusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patgek nga imnas wano sanyata. Na nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss?
Adi penak ti pusom. Amin to akidawam kanyak. Itad ko. Tas itinako nakon, boss. Ikanak pa itinaan anay agundaway ngagpanunot. Di mo kumaunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo din aksumbata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sumbatan nak. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masumbatan nak. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan nyo a reyna. Imposible, adi matignay ti poso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Anya nga iti aramiden na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Alam, apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. ano, kaya't mo tagpresenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan nak kat mapasungmat ko. At dahil ko akong gunam. gungguna. Nangagmot yung mga gongguna. Oh, mali ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagham? Agpaiso ko naktumet. Promise. Takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kuna na ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso din baga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan. Tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawan anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ama kapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ka ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masumbatan nak. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Day tatimbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, anda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapol nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapol nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalat ti gungguna, nga ingkarim kanya. Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg.
Kada na patay nga pagsaritaan ta, Jerry. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ka si daga restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay ka si daga restaurant. Ano saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamad. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket dayta launay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni Boss, nagsagana akanaw, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Day tamot ti kuna ni Boss. Ikan nakano iti dakkel asweldo. Imbaglakit din ta si katinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jak pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni Dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni Sir. Nasa o kadikan kaday di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasano ngay nga agpaisaw? Dagiti magatang iti tiyendaan kan aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapol nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat amapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol apapana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kastamot ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kastamot ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga ta ijay? Jakam mo, kasta ka numo. Nagyan ijay ni madam,
Akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kwa na. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray ka sa no ti kinabaknang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nangasikasaw, naisapsa pati ipupusay na. Itatanalpastan naman. Sumbatang matan, idardarirag ko ka. Pudno ka di matlaang nga ay ayatan na akas iti ko na. Iti amin a pusok ay ayatin ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanya. Lumakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Lumakitam ti panagabasa dagiti tapok no agtudo. Ken lumakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. At kakanatan ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laangan, sungbatan kan. Agpaiso ka ni tinangag ko. No saan mo anang nag? Saan kun nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabara makaklae. Mamati kayo kadiitin bagak asumbatan na kayo, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kani. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay, yakurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak ka ni Madam Cherry. Nagkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta ti kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Iso nga rod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga maid. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente, tamapan ko guyuguyan. Duag kalay sa dabos, kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirag. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak ng mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka. No makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit matirik na. Tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam.
Awan maaramidam, takas iti kunakon, katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a bilit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible iti baknang anak? Adadakkel ang motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak kan ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaan ng jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tirik na. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan tiyagbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan. Ito nagasawat ha? Awan to tagtidtid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugotak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, pay saganak amin na iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay sa akton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ang akasekretarya. Ita, agbalinak tun abos na malpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinandar yu ti kwartayo, isa nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar, itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Cherry, iti mabit. Kablawan kayo, boss. Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ani Cherry. Rumbang laang at agasawa dakat nga rod nanang. Apay akas lang maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabaling tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaniti balay, apaman ngay nawagan ka.
Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mat kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahen, teka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, ko nadamag ko lang mat, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron, tanda pa importante a papanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ha? Kwa? Dito, kwa? Ti Masakbayan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agawa nga ron, tanda pa importante a papanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ha? Kwa? Dito, kwa? Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awanan yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din. Tagdamat kastak. Agbati ka pa eh. Ta siyak lang ti mapana iji opisina. Total, nalpas kon ana fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Chere. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, Bam. Kasta nga rod manang. Ninamnamak ati honeymoon mi ti unaan na. San man ta life insurance ko? Nabibiit kayo payla. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jack amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaammo iti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kaniyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtong palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam, iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y ang masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin ngay bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadano na iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker ijay.
Kasano dagiti masapsapol ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mabayag. Umay na kayo matlaang pasyara ni Jay. Ay na. Makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Iti Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirit na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata kanila ang amapan iti bagbagam a Harden Eden? Adda kadwata. Timang iturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol tayo jay. Saan kan nga luto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Pero iti nagano grocery items nga alaan ta diti grocery. Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma. Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo, iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay, kadagiti kakadwam diti balay, nga agbakasyon kapay, ije probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem, ti ibagak. Tapno isurot ka, ije pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam, tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista, iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya tilinaon di ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak ijay probinsya, may. Kaya't yung asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kunan ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rod amukin ni sir. Ni kadibos ti manggedang, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal saludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manan. Awan yung bagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ano ti ginatang na groceries? Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta ka no pang tidan ni sir. I-donate na ka no. Donate. Kasladyak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Diyak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan,
Ngam ko na ni Imay, asaan ka nung agsusurot ti sungsong ba na ka ni Imay, ididinamag na no papanan na. At da islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Ang Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan mo ti makita kahartin. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugar. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang nga madlaw, gapo karagiti natayag kay kayo. Asinid ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadaron ka no, nagiti hapon na ijay, edi tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulin nagtiaglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matanga. Kasano nga ron, nagiti ado a karga tayo. Ibu nagdadado kan marla. Nakadanom tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapantayo iti kadaratan. Umuli tayo iti kabatuan. Ngam, sana ka makauli iti kabatuan. Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't ti lanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagiti lanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makananon iti Hardin Eden? Wenno agbati ka diti igit ti baybay. Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nagmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana urnong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada marla kan dadulay ta. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbatbatay ka nagiti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw dagita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Hardin Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy. Ta saan anadaron kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo ken lola na ditoy. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, ken ilabaan ta. Taawan mo dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na nga min ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na. Ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana? Kasla nga min adda ilimlimod na, nanang. Kunamit adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito isla ken Marla ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kading agsubli ditoy? Mabit kami lang.
Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papaniti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka na iti routing apag rodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Kun, boss. Saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nangato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating natan iti unag tinalaran. Kalapasan na, pumanaw ka, asaan ka nagpadlaw ka nakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaamam tingiwat mo, no, kay lalaam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagit amin nga araramidag. Mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Krimen. Dito'y drama tayo. Tingin masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaamam tingiwat mo, no kay lalaam tibiyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, mayroon kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatin ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatin iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss. Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta ka niya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat ni Ma'am Cherry iti taaw? Ada kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y ngaron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami anak sapol. Idi saan may masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na siya sa awak. Ay, Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laan. Napukaw man ang iti taaw. nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa marayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Masikuranak mo't tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga ti kuryente.
Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga da kuryente. Kaano nga tangag subli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano tanga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastaw. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadliser ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Jerry. Kat nakita mi natin nag-ititaaw. Nadawal ka diti daluyo ni di natin nag, boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanigado. Tapay asalmi alasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin nag, kaawatan ng almas. Laita nga rod, Kate. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin nag, sakbay nga nyawag yu ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Hindi saan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag tarag sabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Kanya ka diti baga manang. Awan ka di tinadlaw mau. Wano atap mau iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima, takas kanya. Kunak no siya klaang ti agduado pati gayam si ka. Saan ako mga agdado, ano, agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss, iti kinasarita kita. Anya nga tangag paiso tinapasamak. Apay anat nag ako nada. Kuna yung awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimbana ao. Kuna ni Eme idi nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ka na sabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla, sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kunana mat, amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na, kunana nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagantay ko man, o pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mat am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga may daimbulos dito'y isla. Mabalin la ko maasaantan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang ko ma mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay nga'y nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat a nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana.
Nagmamayat ti sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanin bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawa nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh. No di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahen ti insurance, kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man nanya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masidagak iti lamisanda. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangagko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kuna kun kahit. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Adan sakat milagro ang mapaspasamak Kastama ti atap ka o. Anya kumagay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda? Idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ija nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamo ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam. Inikamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat da ita sang kabasit nga urtak mo Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss. Siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat? Apay lang umayak ngay. Pasurot ko tinalimad ni Dado. Kasalad da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang talakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mangtulagak iti mangsurot ka ni Dado iti nalimad, no sa dino ti papanan na. Hamangan no mapan iti isla.
Madlaw na lakit de, iti magsurot ken kwa na. Masapol nga da telescope ti mangsurot. Tauray agyan iti adayo. Makita dati papanan na. Sa bagay, no ada telescope ti mangsurot, sana madlaw ni dadaw. Mayat, tinapanunot mo, Kikaw. Saan nga maawat ti konsensyak nupod no ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulong anak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Kay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam. Sigurado ka kadi makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngampermi anasugpet. Anusam, tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw. Tinak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa at ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, diyan laki di kaya tiyag may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Aginak, tama nga na matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Ti Masakbayan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Aginak, ang mga na matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inalakabulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inamakday na. Saan, ma'am? Napadas kung daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di polis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko mama kasurot ti pulis? Awa motorbot na. O dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam, kaasimat dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harod kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadehydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, manang. Uy, ma'am. Ano sa inyo laang at nasupot. Makaginawa kayo no makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dahita sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong saknay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, Manong Kiko, si kamot ti masabat ko. Ade, nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta. Iti nga ta isla. Adda atap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss.
No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nagdaidya ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chirey. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijicendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan iti opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Para tibingay mo. One answer, narigat ni iti opisina ti pangtadan nyo kanya. Pagsayaatan na, no the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalan ka man, ha? Di nakmat asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam, tagpaaramid tan iti marriage contract. Sila usamot ti basik ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, idapok ti sila ko. Tapno didak makita. Total, nakadano na iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. At ita, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawa kadagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi antisakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil ko, idi ubing kami. Iso an naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman akunay ken ka manang. No di mo amo dayjay nga agas. Ang mga noan niyang tinapasamak kanyak. Perbi mo't adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito islang agmay-maysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamot ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mapalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito, Ruar, ma'am. Ade, pakita ka na kayo. Anya dayjay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di naknarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di dayjay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di dayjay amarla. Marigat no sumugod dalak ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa aking malipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. Lukas ta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karbang nga kamang sapol ken ko na. Ibagak ka dagiti pulis, asawaran dati diso aking malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay. Basiguradaw kasaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis ang mapanda ija adiso.
mapandakitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat daytoy. Asino tinangikabil? Apay adida man la nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. At dalakit di kadadado, wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta dito. Apay adida inyo na. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin klase ti krimen. Ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabiman. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog na siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako, ma. Ikan ka man iti bingay mo. Lalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Ibinto ta. Ops! Saan mo nga ituloy? Amok ti kayat mo nga ibuksilar. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Ibinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, saan ako nga sa upay? Anya ka diti ka udyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. At dawaran, manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimad. Uray at dada iti adayaw. Nakita dati na sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay la kuma. Taadapay ti gayem mo ijay kikaw. Dahil tati nam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga agunay dagiti pulays? Kitaan da pa no sana mapanidyan ni boss. Taamangan no at daguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigatan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. At da nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta amalidliday dito'y nangipak niyan da kadata, ma'am. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito'y. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kaslakayat ko ang mapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmaniya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y lang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no taimbagak? Wan man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kito na. Naimbagak. Patuloy.
makakita nga ruden iti nagpipintas a babalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat, kaputa nagalas kamay. Ah, ni Boss Mart? Masikuranak unay dito eh. Awan ka di ti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No ti ruangan agit. Landong mat. Saan ta maluktan ta nakakandado iti ruwar? Padasan ta kitaan, no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige, mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakaw. Sige, agunay tangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpayso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makauli ta nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayo. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatet a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan na tamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Inkangarudan alaan ti bunang, taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag mana. Ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakiskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay, wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngem ulos mat akinarte ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. No ngay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makaruwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss? Kamamtang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat ak, boss. Sa narumbang akan nayon may palagip ko kin kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat, pamangan mo jak makapagtepal kat matep-tep ko ti sungom loko. Addaytan, manumutten kinatagbat ta pagbaddakan. Aguray ta padasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw. No adda mabalinta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan ka tinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Wun, ma'am. Parang maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ruan. Amangan no saan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw.
irutak nga igalaw. Alang arod manang, barang makababata. Anya ka din ti madamag, Kikaw. Siguro ni tinyawag ti gayem ko. Dandani da kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnervyos ka dagiti mapaspasamak. Alawadan nyo ha. Ang mga nadadakas nga bunga na ita panagnervyos yo. Saan ba't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di da boss kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damat nga kuy-kuy og no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atot pang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababa ta iti bangir ti bakod. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayo. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, Nanang? Day tati saan ta nga ammo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samat ni Manong Dado. Ayonan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka no ni Kiko nga dainyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samat ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutag nga uray at damay sagma. Makitam ka diti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay ma'am. Ay nga, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Sanda tamat siguro apatayan. Iwagayway ta tinakartib nga oles. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talakta nga rod ti lupaw. Wan man ang saan ta sardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka mat Kikaw. Ada ka di napatig nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga at kano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka naw? Saan da pa'y kano akinasaw ti babae? Nagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yama pa nagiti dwa iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita mo iti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan. Damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y mat siguro ngagkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon ka ta si bibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kandado, anakita da kano anatin nag iti tao. Impasawar na pa iti tao karag iti Coast Guard. Iti anya
niya agapo. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat naala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karagiti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da boss hikaw. At dandamarlakan cherry di presento manang. Kunakon kat. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di agreement ti kasta? Talaga krimen manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag kadag ti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin. Tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabot na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na. Isu akaraman damat amadusa.